IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mayor Oreti Travel Authority manipot ti Department of Interior and Local Government par delegasyon ti Ilocos Norte nga mapan bumisita di Hawaii kang California iti daytoy a bulan ti Mayo. In pakaamon ni Governor Celia Arata Marcos nga inbilin ti nakamat nga ahensya ang makisayan ti bilang ti mairaman ti delegasyon. Pinapatrim daw nila yung number of participants. So, yun po ang inaanohan namin. But Inalawag na nga ti priority projects ti PGIN iti daytoy nga panagbiyahe da ket turismo, trade and investment kang pakasaknan pa iti agtutubo. Inapresyar ti gobernador ti kadati programa at University of Hawaii nga Ilocano language nga dati ti rason nga adati sugmamanong agtutubo akaraman ti grupo na nga agturong ijay Hawaii. Inbatad na ang manamnamamet ti kadati ti agad-adal ti nakamat universidad nga mangsayangkat ti immersion kadati pagadalan dito probinsya Casti Mariano Marcos State University kenda dumapay. Malaksit iti retoy merbot pa iti genuine Ilocano program iti nagbetan ti Hawaii ken ti Ilocos Norte ken at dapat mapatibker ti sisterhood agreement kabayatan na in pakaamon ni Gobernador Marcos iti kauno ang naguntaway ket mangitugot ti delegasyon ti Ilocos Norte nga agturong iti Hawaii dagiti produkto ti probinsya nga may exhibit kas ti produkto nga Inabel ken Cornic inayo na nga hangurnaan ang agente grupo ng agturong iti California ket tapno agawis kadagiti investors. Naamuan nga adati grupo ti Gobernador iti Hawaii iti Mayo 15 aging gan iti Mayo 20 ken adda dagito iti California manipod Mayo 20 aging gan iti Mayo 25. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.